Pêxember aleyhî selatu ve selam got ku di navbera sehabiyê xwe de Înne fî cennetil gurfe Xweda azze ve celle di nava behesê de qesrek, darek, beytek, xaniyek çêkiriye. Got, Yura zahiruha min batinuha ve yura batinuha min zahiruha Ev qesra qesreke hosa ye. Tu di nava wê qesrê de ji dervey wê qesrê dibînî, ji dervey wê qesrê di nava wê qesrê dibînî. Paşê Pêxember aleyhî selatû weselam got, Ev qesra ji bo sê kesa ye. Ebû Mûsa el-Eşarî ji Pêxember aleyhî selatû weselam pirs kir, Lîmen hîye ya Resûlallah? Ev qesra ji bo kê ye ya Resûlallah? Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam got, Lîmen elanel kelam. Ew kesê zimanxweş, elanel kelam, ew kesên gotinê xwe yê nerm, ev qesra ji bo wan kesa ye. Êkî gazî te kir, êkî bane te kir, got ku filan kes, belê ez benî, belê ez xulam. Ev gotinana tu bêjî, tu nebêjî, ha! Ho! Te xêr e? Tu çi dixwazî? Hele bêje! Ne ev gotinana. Êkî gazî te kir, belê ez xulam, belê ez benî. Di hundir malê de zelam gazî jinê xwe dikiye, gazî pîrekê xwe dikiye. Hurmet! Belê riha min, belê dilê min, belê heyata min. Ev kelîmê wisay xweş Ji mêrê xwe re bêjê, Dilê mêrê xwe bikirêse, li cennetê wê qesrê dikirêye ew pîreka. Yanî elanel kelam, ew kesê zimanê xwe yê nerm, gotinê xwe yê nerm, evene ji cennetê wê qesrê dikê bikirine. Pêxemberê me berdewam kir, got, Ve et'imut ta'am û ew kesê zadî îkrame alemê dikin. Ew kesê bi misilmana xarin vexwarin didin. Gote tewrê tiştekî nikanî bikî, cari cara gazî di misilmana ke di hundir mal û mezelê xwe de sifrekê rêxe îkrame we misilmana ke. Û ya sisiya, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Wextê ku alem tev şev dinvê radikevê razayê, ev kesa radibê li ser linga, li huzûra Xwedê disekinê li ser secdê, nimêjê dikê, tesbîhê dikê, tehlîlê dikê, zikrê dikê, îbadetê dikê ji bo Xwedê di nîva şevê. Qesreke ev qas mezin e, yura zahîruha min batînuha we yura batînuha min zahîruha. Di nava wê qesrê de tu derva dibînî, ji dervayî wê qesrê tu nava wê qesrê dibînî. Ya Rabbî ev qesrê ev qas mezin tu rizqê me hemiya kî înşeellah. Musulmanê ezîz vêca yê tirkî nizanin ez dixwazim vê hedîsa pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi zimanê tirkî bînime ser zimanê xwe û ewil bi vê nefsê xwe fehmkirin bidim paşê nefsê we fehmkirin bidim. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe cemaatinin içerisinde oturduğu bir zaman diliminde şöyle buyurdu o sahabelere. İnne fi cennetil gurfe. Cennete bir saray vardır. Cennetin tam içerisinde Allah Azze ve Celle bir köşk, bir ev, bir saray yaratmıştır. Allah Resulü devam etti. Yura zahiruha min batinuha ve yura batinuha min zahiruha. O öyle bir köşk, öyle bir saray, öyle bir villa, bir yalıdır ki onun içerisinde oturduğunuz zaman dışarıda olan biten her şeyi görürsünüz. Onun duvarları cam gibidir. İçerideyken dışarıyı görür, dışarıdayken o evin, o sarayın içerisinde olan her şeyi görürsünüz. Allah Azze ve Celle bu cennetteki bu sarayı üç zümre için yaratmıştır. Ebu Musa el-Eşari Allah Azze ve Celle ondan ebeden razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Limen hiye ya Resulallah? Kimler orada oturacak ya Resulallah? O köşke kimler cennette kavuşacak? Peygamberimiz de şöyle buyurdu. Üç kişi o köşkün içerisinde oturacak. Limen elanel kelam. Dilleri yumuşak olanlar, yumuşak dilli olanlar. Birisi size bir şey söylediği zaman, isminizi andığı zaman, efendim buradayım, buyurun diyerek güzel bir dille ona cevap verdiğiniz zaman, birisi size seslendiği zaman, hadi söyle ne istiyorsun? Sesini yükselterek değil, hoş olmayan kelimelerle ona cevap vererek değil. Buyurun efendim, ne arzu etmişsiniz? Güzel, yumuşak kelimelerle cevap verdiğiniz zaman, evin içerisindeki erkek hanımına seslendiği zaman, hanım buyur herif ne istiyorsun değil de, buyur kocacığım, buyur hayatım, buyur ruhum, canım sana feda olsun, can eşim, can kocam gibi süslü kelimelerle, yumuşak kelimelerle efendisinin, beyinin gönlünü satın alırsa, o gönülle birlikte cennetteki o köşkü de satın alacaktır inşallah. Elanel kelam, yumuşak sözler, yumuşak dil. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü zümreyi tarif ediyor bizlere. Bütün bir millet yatarken gece vakti o secde, seccadenin başında Allah'ın huzurundadır. O tesbih ile uğraşmaktadır, ibadetle uğraşmaktadır. Namaz vardır onun hayatında, gece namazı vardır onun hayatında. Herkes sıcacık yatağında mışıl mışıl uyurken, o tatlı uykusuna dalarken o kişi tatlı uykusundan ayağa kalkmış, abdestini almış, Allah'ın huzuruna varmış, gecesini ibadet ile ihya etmiştir. Gecesini ibadet ile ihya edene cennette öyle bir köşk vardır. Allah Azze ve Celle bizleri de o köşke kavuştursun. Bizleri bu üç zümreden biri eylesin. Rabbim Azze ve Celle inşallah cennette makamlarımızı âli kılsın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Selam ve dua ile hürmetlerimi gönderiyorum sizlere. Esselamu aleyküm.